Nos ta kina na Boneiro. Celebracion di Dia di Rincon a cuminsa for di algun dia atras y awe nochi aki na den e tereno di Don Andres a tuma lugar un ambiente total pa asina Don Andres duna bek na e comunidad di Boneiro y entre nan Rincon Boys a duna un tremendo presentacion, pone hopi ambiente y mi ta kinanan cu Tirso pa conta nos un tiki mas. Tirso, con a bay awe aki na Don Andres? Manochi, manera bo mes ta mira, un ambiente unico, algo cu nos ta set up tur aña y cada aña ta bira mas grandi y ainda falta mas cos pa tuma lugar awe nochi. E ta un cos cu tin, lo bisa cu nos ta duna bek, esaki ta eigenlijk e prome presentacion, pero door di 35 aña di Rincon nos a haci algo extra, ban pone fecha ayera. Pero awe ta eigenlijk e inicio di, ban pone, nos ta bisa sende mecha. Anto bo mes por mira con e hendenan ta reacciona cu tur eseinan. Y nos tin algo mas prepara cu ta bin, ke mane e prome show mes tabata grandi, ke mane e prome set, awor nos ta bay pa e dos ya. Ma wak, boso tin un par di invitado tambe? Si, nos tin invitado, nos tin sponsornan cu ta yuda nos. Hopi, nos ta, ya, nos ke bisa hopi danki toch na e sponsornan. Sin e sponsornan koki no ta posibel. Anto ya, mi ta spera cu ban pone, ban pone pa otro aña nos haña mas sponsor pa yuda nos ku esaki. Apart di e presentacion awe aki na na Don Andres, kico mas Ricon Boys ta bay tin e siguiente dianan aki na Boneiru? Mañan nos ta sigui ku tur e karavana aki pa Rincon. Nos ta bai den un bario ku yama Kokorobí. Ainan bo ta bai tin por lo menos dies banda na di Aruba, no sorry, nos ta di Aruba, di Kòrsou, Hulanda, Boneiru mes, total di dies banda asina. Anto nos ta mas den e final di show. Nos ta bai tin tur e hazaña aki riba e kaya. Bo lo por sa mas o menos cuanto biaha caba Rincon Boys a bin Boneiru pa Dia di Rincon? Awor ki ta ongeveer un dieskuater aña na ei. Total si bo wak un den diesshete aña existencia por ta un dieskuater aña nos ta bin Boneiru ku aki. Tremendo. Ki bo sin prepara pa e e ban bisa e main event mes ku ta e parada di Dia di Rincon? Ok, e e e e sorpresa di mas grandi ku ta bai sosode den 35 aña Rincon ta bai sosode. Dia 30 ente di ongeveer 3 or e ta sali, prepara pa sali 4 or pa 6 or. Algo ku ta bai sosode prome bia den dia di Rincon ta bai sosode aña aki. Ta un sorpresa. Bo, bo mes lo bai ta tin un honor di bai trese esaki pa e pueblo di Antillas, mi ta bisa Antillas pero Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda. Bueno, si keda pendiente. Mi tin Russell tambe ki banda. Kon a bai bonochi? Kon a bai? Kon bo kon bo a sinti e crowd awenochi? Bon Mark Benson, danki pa e oportunidat den 24 ora. No, meneer bo ta wak kon e crowd ta. Nos tin añas ta hasiendo e kinan asina aki y semper e crowd ta mes mesun ko, mesun kantidat, pero e aña aki ta hopi mas. Ki bo ta kere? 35 aña hasi hasi e kambio of kiko bo ta kere hasi e kambio ku e aña ki tin mas hende? No, mi ta kere 35 aña ta uno y tambe ya e operashon Rincon Boys manera ku nos ta bin ku nos trailer presente ku tur e kone tambe ta mester un estimulo pa e hendenan bin wak un show bo sa na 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 di Rincon kinanan. Nos ta mira ku e trailer ta mustra hopi bon, bunita, moderno. Si, korekto. Esei ta nos bisa e trailer nos a bin kuné p'e Kòrsou. Di Audric Richardson anto obra di ya di mes di Aruba nos a bin ku e parti lokual ta sonido i lus ta di parti Elite. Kon bo ta preparando pa di Rincon mes? Bon nos ta nos ta nos ta prepara bon mene semper anto obra ya nos ta wardando di yega pa nos bai mustra nan ku Rincon Boys ta ei pa keda. Tremendo! Aruba esaki ta e ambiente di Rincon Boys aki nan na Boneiru. Den un di nan prome tocanan oficial y na unda cu nos ta presente pa bo cu un danki grandi naturalmente na Chill, Cervez Chill cu awor aki haci su reintroduccion aki na nan na Boneiru y tambe naturalmente na Digicel na unda cu ora cu bo tin Digicel bo ta roam gratis ariba islanan ABC.